Ног азы бӕрӕгбон ӕнӕфыдбылызӕй. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой сӕрмагонд рейдтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ пиротехникӕйы хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма уӕйгӕнджытӕй бацагурынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Бӕрӕгбоны агъоммӕ сӕ нырма хъӕуы бабӕрӕг кӕнын бирӕ сӕрмагонд дуканитӕ. Цавӕр закъонхӕлдтытӕ сбӕрӕг кодтой басгӕрсты рӕстӕг, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы кусджытӕ ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ аразынц рейдтӕ. Сӕ цӕст дарынц, пиротехникӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы дуканитӕм. Бӕрӕг кӕнынц, уӕйгӕнджытӕм пиротехникӕ уӕй кӕнын чи уадзы, ахӕм гӕххӕттытӕ ис ӕви нӕй, уый. Закъонхалджытӕ ӕфхӕрынц. Ахӕм рейдтӕ аразӕм алы аз, бӕрӕг кӕнӕм пиротехникӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Хъыгагӕн, ахӕм ӕрмӕджытӕ адӕймаджы къухты арӕх срӕмудзынц. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссаг у. Арӕх стыр фыдбылызтӕм дӕр расайы. Уӕй кӕнынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ сертификаттӕ кӕмӕ нӕй, уыцы дуканитӕм адӕм хъуамӕ хӕстӕгдӕр ма цӕуой. Домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕм пиротехникӕйы пайда кӕнӕн нӕй. Ацы хабармӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмты, хъыгагӕн, цӕфтимӕ рынчындонмӕ дӕр бахауынц. Уӕдӕ дзы уӕйгӕнджытӕн сӕхицӕн дӕр арӕх фыдбылызтӕм расайынц. Ӕз пиротехникӕ никуы рауӕй кӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг сты, арӕх фыдбылызмӕ расайынц. Ис мӕм бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ, адӕмы зӕрдӕтӕ дзы кӕмӕй бахъӕлдзӕг кӕнон, ахӕмтӕ. Хъыгагӕн, фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд йӕ аххосджынты зын сбӕрӕг кӕнын вӕййы, дзуапдӕттӕг сын нӕй. Ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕйгӕнджытӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕлхӕнджытӕн ӕмбарын кӕной, пиротехникӕйӕ раст куыд спайда кӕнын хъӕуы, уый. Профилон ведомствоты уӕнгтӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй пиротехникӕ ӕлхӕной сӕрмагонд дуканиты. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм дуканитӕ сты фараст. Пелиты Сабинӕ, Тинатин Мусашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.